Hoy decidí arreglarme el cabello, entonces bueno, vamos a ver qué sale. Lo primero que voy a hacer es colocarme los guantes. Miren, estos son guantes para protegerme de la calor al momento de usar mi pinza y todo eso. Entonces bueno, ahí está. Y la segunda que vamos a hacer es peinar el cabello para desenredarlo y así poder manejar bien el cabello y todo eso. Entonces vamos a ver qué sale. Miren. Voy a mostrarles bien cómo se ve mi cabello. Mi cabello se ve un poco así como espelucado. Y vamos a ver en tan solo un minuto a ver cómo me queda. Así que espérenme. No se vayan, chicos.